I don't even know why I'm friends with him. Look at him. Look, he just telling, he just tells stories after stories, this fella.